Ityebile imbali yamaKhoi kweliphondo laseMntla Koloni, le nkqubo iza kuchonga iindawo ezinembali nenkcubeko yohlanga lwamaKhoi namaSan. We, for the first time, can tell our own stories now to the world. We can have our own kiosk. We can have our own small museums. Ohlanga lwala madaba liqela luzama ukukhusela umhlaba walo, nangona kunjalo ayibhalwanga ncwadini lembali. Kukho ithemba lokuba le nkqubo iza kudlala indima ebonakalayo ukugcina iphakamise inkcubeko yohlanga. The people along the line must also identify the heritage sites, the historical landmarks, and also what they want from this heritage route. Ukanti abanye bakholelwa kwelokuba le nkqubo izaqinisa amabango abo omhlaba. It will bring about the realization that these people did live here and they are here. Le nkqubo yaqala ngo-2004 ukanti abahlali banethemba lokuba iza kusebenza ngokukhawuleza.